Si tu viens à moi en tant que victime, je ne te soutiendrai pas. Mais j'aurai le courage de marcher avec toi à travers la douleur qui te fait souffrir. Je te mettrai dans le feu divin. Je te déshabillerai et je t'assiérai sur la terre. Je te baignerai avec des herbes, je te purgerai et tu vomiras toute la rage et les ténèbres qui sont présents en toi. Je te badigeonnerai le corps avec des herbes bienveillantes et je te mettrai dans l'herbe face au ciel. Ensuite, je soufflerai ta couronne pour nettoyer les vieux souvenirs qui te font répéter les mêmes comportements. Je soufflerai sur ton front pour faire fuir les pensées qui assombrissent ta vision. Je soufflerai sur ta gorge pour libérer le nœud qui ne te laisse pas parler. Je soufflerai sur ton cœur pour faire peur à la peur, pour qu'elle parte loin, là où elle ne peut plus te trouver. Je soufflerai sur ton plexus solaire pour éteindre le feu de l'enfer que tu portes à l'intérieur de toi. Et tu connaîtras la paix. Je te soufflerai sur le ventre pour brûler tous les attachements. L'amour que tu pensais connaître ne l'était pas. Je soufflerai sur les amants qui t'ont quitté et les enfants qui ne sont jamais venus. Je soufflerai sur ton cœur pour te réchauffer, raviver ton désir de sentir, créer et recommencer. Je soufflerai avec force sur tes organes génitaux pour nettoyer la porte sexuelle de ton âme. Je soufflerai sur les ordures que tu as collectées en essayant d'aimer ce qui ne voulait pas être aimé. J'utiliserai le balai, l'éponge, le chiffon pour nettoyer en toute sécurité toute l'amertume à l'intérieur de toi. Je soufflerai sur tes mains pour détruire les liens qui t'empêchent de créer. Je soufflerai sur tes pieds et j'effacerai les souvenirs des empreintes de tes pas, de sorte que tu ne puisses jamais retourner dans ce mauvais endroit. Je tournerai ton corps pour que ton visage embrasse la terre. Je te soufflerai du bas de la colonne vertébrale à la racine du cou, pour augmenter ta force et t'aider à marcher tout droit. Et je te laisserai te reposer. Après cela, tu vas pleurer de toute ton âme et après, tu dormiras. Tu rêveras de beaux et significatifs rêves. Quand tu te réveilleras, je t'attendrai. Je vais te sourire et tu vas sourire. Je vais t'offrir de la nourriture que tu mangeras avec plaisir en goûtant la vie et je t'en remercierai. Parce que ce que je propose aujourd'hui m'a été offert avant que l'obscurité ne vienne en moi. Après avoir guéri, j'ai senti la noirceur partir et j'ai pleuré comme jamais de toute mon âme. Je devais vider mon corps de toute cette obscurité pour laisser la place à la lumière de mon âme. C'est ce chemin que tu dois aussi emprunter. Maintenant, marchons ensemble et je te montrerai mon jardin et mes plantes et je te ramènerai au feu. Et nous parlerons d'une seule voix avec la bénédiction de la terre et nous crierons à la forêt
les désirs de notre cœur. Et le feu écoutera et chuchotera l'écho. Nous créerons de l'espoir ensemble. Et les montagnes écouteront et chuchoteront l'écho. Et nous créons l'espoir ensemble. Et les rivières vont écouter et chuchoter l'écho. Et nous créerons de l'espoir ensemble. Et le vent écoutera et chuchotera l'écho. Et nous créerons de l'espoir ensemble. Et alors, nous nous inclinerons devant le feu et nous ferons appel à tous les gardiens visibles et invisibles. Et nous dirons merci à tous. Et nous dirons merci à nous-mêmes. Merci à nous-mêmes. Merci à nous-mêmes.